Ano? Lord Jesus, agyaman kami manin, itigay tuwing gundaway, agyaman kami katangal daw, Apo Diyos. Kaya ito Apo, agyaman kami, Apo nga, at kami na magpadayo king ka, Apo Diyos. Kaya claim niya Apo Diyos, itidakpal na baldi di manin katangal daw. Agyaman kami una, ikabigbigan mi nga digiti amin nga naging bag kada kami Apo Diyos, kaya nagabuking ka. Una Apo Diyos, agyaman akmo itipalting, kinasirig, minsan mo kanya, kumakabinak manin tag-ministro, karigiti nga napapatingan anak mo. Kaya Apo Diyos, itatalagak kami tingka, nakadipendar kami tingka, kasi ka lang Apo Diyos, pang namnamahan ni. Kaya itiday tinga malam, i-claim ni tinakpan nga baldi, i-claim ni pa nakadupra ko, pero sa ti Diablo, kati Espiritu Santo karitag, tayo ka na kami. Aramatan naman ka di Apo Diyos, kasi ti pa nakabalin nga nagapupin ka, gaputawan kanya, lubigat amin kita. Kung pamapo Diyos, iti amin nga dayaw kinatanong, in Jesus' name, kunay man ti amen. Praise God. Palakpakan tayo mabalik Apo Diyos. Hallelujah. Bangin nga kayo ka rin. Thank you, Jesus. Hallelujah. In the libro iti Proverbs, chapter 4, verse 23. So, iti paginadalan tayo tata, ket may papan iti nabilag apanunot. Nabilag apanunot. Naglaka itagbibiyag nga daan iti kapanunutan, at iti lapad ket nagrigat alasaten. Dayta a sakit ket kaslasaanen ang maagasan. Dayta a problema ket kaslasaanen ang masulba. Dayta a virus ket kasta isu iti lapad iti nagpintas ang masakbayan tayo. Mas daaw tayo no apay nagkakapsot tayo. No apay nga awan pigpigsa tayo. No apay asaan tayo ang makabantay. Dayta ket gapu. Tati panunot tayo ket limitado. Ti panunot tayo ket nagpapatengga. So saan ka nga agbanligi, no ti panunot mo ket maaba? Saan ka nga pumigsa, no ti panunot mo ket nakapoy? Ti biyag mo ket sumurot no anya iti adda dita panunot mo. No ti panunot mo ket maabak, nakapoy. Kasapulang iti nabilag a panunot ako na, daytoy a sakit ket awan anyaman na kanya. Dayta a virus ket saan nga isu iti lapad iti nagpintas a masakbayan. Dahito ya panang tagtagibasit da kanya, panang lalait da kanya, kat saan nga isu tinagpatenggaan iti istorya ti biyag ko. Iti pwersa nga adda kanya, kat nabilbilag ngam ti pwersa nga adda kadagiti kumontra kanya. So iti baligi, kat mangrugi diti panunot tayo. Kinabilag, kinawadwad, kinarangay, ken iti baro nga tukad iti masakbayan tayo, kat nakadepende diti panunot tayo. Mabalin nga po na mabutbuti nga iti daytoy nga virus. Madandanagan may papan iti pakasapsapula. May stress tak may papan kadagiti problema. Dayta, ket patauden nakin ka iti negatibo a panunot. Patauden nakin ka iti kinakapot. Ibusen na iti kinapigsam, iti kinarigtam, ken iti kinabilig mo. Nga mabangaran ka, ken maragsakan ka iti mapasamat, no adaan ka iti nabilag a panunot, ako nam, awan iti armas, ana aramid a mabalin nga mangdadal kanya, adaak iti dakulap iti ima iti Diyos, inaramid not nga saan nga kaya, adadaulan dagiti kabuso. Sunuman namong kay tidayta, di tamanten nga adda iti nakapinpintas nga pagbanagan, iti masakbayan, iti biyag mo. So ikabil mo iti panunot mo, at talinaad kay tidayta, nga awan iti siya sinuman nga makadadaol kinka, kaput adda ka iti ima iti Diyos. Kat magtalinaad kay tidayta, marik na mga pataudan na kinka ti kinapigsa, kinabilag, kinarangay, kat adda kinka, iti nagpintas nga pagbanagan, iti masakbayan, iti biyag mo. So dayta, iti makuna na pagbanagan iti panunot mo, no agtalinaad ka, na adda ka iti dakulap, iti ima, iti Diyos. Iti libro iti Proverbs, chapter 4, verse 23. Iti New Century Version ko na dito, be careful what you think, because your thoughts run your life. So agan nagka, no anya iti panunuten, gaputan no anya iti panunutan, ket isu iti pagbanagan iti biyag mo. So dayta kadi nga panunot mo ket makatulong ken ka, wenno makadadael ken ka. Agpan panunot ka kadi iti kinapigsa, kinarigta, ken kinabilis, wenno agpan panunot ka ti panakaabak ken kinakapoy. Ako nam saan akon amaagasan, saan kon amagunod dagiti arapaat ko, saan kon amakita tinasayaat a tao, awanan iti sumayaatan iti biyag ko, saan kon nga maikat iti bisyo. So adakit ka
iti desisyon. Adda king ka ti free will, moral agent, kuno wayak-wayang agpili, iti dalan akayat mo nga papanano ka ni gitwo no kanawan. Adda king ka iti waya-wayang agpili, iti dalan akayat mo nga pagturungan iti biyag mo. So adda king ka, iti makuna na desisyon. Ngayon, saan ka kumang agpanunod, iti dila conforme. No negatibo, panagbuteng, panagdanag, panagdwadwa, ket saan mo nga ipalubos nga agtalinaed dagita, dita panunod mo. No di kat agtalinaed ka, no anya iti kuna iti Diyos, maipapan ken ka. Iti kabusor, ket kayat na nga isiksik, dita panunod mo, nga awanen, iti naimbag, iti masakbayan. Nakita mo, dagiti nag-iimbag nga aldaw mo. Doon talinaed ka iti dayta, mapuko mo iti nagpintas ang masakbayan. So ikatem iti maabak a panunot. Ikatem iti nakapoy a panunot. Ketrugyam iti agpanunot, iti nabilag a panunot. Nabaligi a panunot. Ako nam adda iti nagpintas a mapasamak kanyak. Pabor ket nailikmot kanyak akas kalasag. Kinaimbag kinasi iti Diyos ket sumursurot kanyak. Gadaan ka iti nabilag a panunot. Tikabusor ket ag overtime amang alukoy kin ka. Aday ta a problema ket saanen a masulbar. Day ta a sakit ket saanen a magasan. Day ta nga anak mo ket awanen iti pagbaliwan na. Ammo na, ano maabak na iti panunot mo, di ta maten nga maabak na iti intiro nga biyag mo. So iti panakigubal ket adda dito'y panunot tayo. Inton iti panunot ko na nakin ka, awanen, saan ka nga maagasan, saan ka nga makagraduar, saan mo nga magunod, iti terapahap mo, saan mo nga masaragat, nga sayaat, nga tao, awanen iti pagmamayan, ti biyag mo, hamo nga makita dagiti nasayaat, nga masakbayan. Masapol nga saan mo nga aklunan dayta. Masapol nga saan ka nga umanamong iti dayta nga kapanunutan, nudikat at talinaed ka iti pamati. Unang paiso, dahil nga problema, kat nagdagsan, nga mapagbaligyak amin, dapukin Kristo nga mangmangtad, iti kinapig sa Kanya. Ti Diyos kat mapagtalkan, saan na nga'y palubos nga umaykin ka iti problema, asaan mo nga kaya alasaten, saan na nga'y palubos nga umaykin ka iti trahedya, didigra, asaan mo akaya nga sangwen, tainton adda ka iti katengaan iti riga. Iti Diyos kat mangikabil iti dalang nga mabalin mo nga paglisyan tapno mapagbaligyan. Ngem no mamati ka iti kinaulbod nga kasta kalatan awanen iti pagbaliwam kading mosan way mosan di tameten nga maabak ka maistak ka ket saan kan ang makaabante. So adaking ka ti desisyon iti panunot mo iti panakigubal mo tata ket masapol nga anadam no anya iti kargana iti panunot mo. So adaking ka iti waya-waya nga agpili ngam saan ka kumang agpanunot iti dila conforme. Saan mo nga ipalubos nga dagiti poison ket agtalinaed iti panunot mo. Gaputan no anya iti masakbayan iti biyag mo ket nakadepende diti panunot mo. Isu nga tata kakabsat. Amoyo daytoy nga raramidan tayo. Isu daytoy iti kasayaatan nga ramidan tayo. Isu daytoy iti kasasayaatan nga meeting. Addaman iti meeting nga daduma nga nibagak kada kayo. Daytoy nga meeting tata. Isu daytoy iti kapapakgan iti matang ni Apo Dios. Kaputa maragragsakan iti Dios tata. Nga isu na ti adda kada tayo. Nga isu na iti mangirnos iti panunot tayo. Tapno ammo tayo no anya iti aramidan tayo kadagiti desisyon tayo nga isayangkat tayo iti biag tayo. Suhan tayo nga ibahin. Daytoy nga raramidan tayo. Amen. Agtalinaed tayo iti pamati, babaan iti panagtitipon tayo nga agadal kadagiti sao ni Apo Dios, tagitoy nga mapabilag iti pamati tayo, nga ditoy nga iti panunot tayo ket maiornos, nga isu iti mapabilag. Ibagat kingka nga iti amin nga sitwasyon iti biag mo ket nakadepende ditoy panunot mo. No anya iti adda dita panunot mo, isu dayta iti biag mo. Ket no ti panunot mo ket naka-align kadagiti sao ni Apo Dios. Napintas ti pagbanagan ti masakbayan ti biag mo. Mabalin nga saan nga maiparbeng tata ngem gaputa naka-align iti panunot mo babaen ka dagiti sao ti Dios. Adda dagiti kari ti Dios. Mabalinam iti agtalinaed iti pamati gaputa ti panunot mo ket naka-align iti Dios iti panunot mo ket kanayon nga nabilag. Amen. Praise God. So saan ka nga umannamon kadagiti negatibo na panunot? Saan ka nga umannamong nga awanen nga pulos iti pagbaliwam? Saan ka nga umannamong nga kastakalatan nga saan mo nga makita iti nasayaat
Ngalawda mo, kaputan uman namong kay tiday nga kasta kalatan, di tamutan nga maabak ka, ket saan kan nga makaabante. Ket isuday ta itinapasamak, kadagiti Israelites. Ni Moses ket nangibaon, iti 10 ket 2 nga lalaki, nag-ispay, ija promise lang. Ket kalpasan iti 4 nga pulo nga aldaw, dagiti 10 nga ispay, ket nagsublida, nga unada, awanan. Awang pulos ti kaya tayo, saan tayo nga kayang abakang isuda? Nagdakil na nga tao, hihidang-hidang. Anyay ko ba ti magtamtamaan tayo? Saan tayo nga kaya isuda? Ti Diyos kat nalpasnan nga inkari nga agbaligida. Nalpasnan nga inbaga nga kukwada day tanga daga nga pagayayusan iti gatas kindiro. Nga maapay, nga unada nga saan da nga kaya. Dayta kat gaputa ti panunot da kat limitado. Ti panunot da kat nagpapatangga. Ngam, siputan nyo dito, dagiti 2 nga ispay, ada Joshua kene Caleb, nagsublida, ako nada, kaya tayo. Abakan tayo ita. When nagpaiso, dagiti tagtao ko't nagdadakkel, nga maamu tayo nga ti Diyos tayo, ket dakdakkel. Suin tayo, ket gunuuden tayo, dayta nga daga. Siputan nyo dito, the Joshua kene Caleb, ket nakita da iti sumat laeng nga higante nga kas nakita dagiti 10 nga ispay. Nakita da iti sumat laeng nga problema, nakita da iti sumat laeng nga lapad, nakita da iti sumat laeng nga parikot. Ngam saan da nga nagpanunot iti maabak a panunot? Saan da nga nagpanunot iti nakapoy a panunot? No di ket nagpanunot da iti nabilog a panunot. Nagpanunot da iti nabaligi a panunot. The Joshua kini Caleb ket saan da nga dakdakkel ngam kadagiti 10 nga ispay. Saan nga adu iti training da? Saan nga adu iti exercise da? Saan nga adu iti makuna nga armas da? Ngam iti lang nagdiferensyaan da ket iti panunot da. Tinigatibo nga damag, manipod kadagiti 10 nga ispay, ket iso iti gapo, adagiti 2 milyon at tao, ket nagbuteng kinagdanag da. Ako nada, Moses, agsupli tayo latan di Egypt, agsupli tayo latan nga tagabo. Iso day ta, iti epekto, iti nakapoy a panunot, iti limitado a panunot. 10 nga tao, inapektaran na, iti 2 milyon at tao, ket nagbanag lang at garud, nga nagkatang-katang dahil di disyerto, iti lasod, iti upat apulo atawen, 40 years. So aganad ka, noan niya, iti panunutan. Saan mo nga ipalubos, dagiti poison, nga agtalinaed, di ta panunot mo, dilakat tamapuka mo, iti nagpintas amasakbayam, ngayon sagana, iti Diyos. So may saka kadagiti 10 nga ispay, ako nang saan ko akaya alabanan daytoy asakit, saan ko nga kaya nga lepasen daytoy nga eskwela, saan ko akaya nga lepasen dagiti plano, daytoy a pandemic ket pinarigat na, daytoy nga pandemic ket pinakapsot nga iti pagsapula. Ngem saan mo nga sangsangwen dagita, no saan mo nga kaya nga lasatan iti Dios ket mapagtaltan. Saan na nga ipalubos mo may kinta ti trahedya nga saan mo nga kaya nga labanan. Kas kadagiti Israelites, iti Dios ket nalpasnan nga inkarikin ka, iti baligi. Nalpasan kakapsat, ngayon pagay iti Diyos kada tayo, nga agbaligi tayo. Kan-kanayon nga dati baligi, gapu iti kanito nga namati ka, ket mabalinam amin, gapu kin Kristo. Amen? Dito iti kari iti Diyos kakapsat, ngayon pagay na ages, 2 Corinthians, chapter 2 verse 14, ako na, thanks be to God, which always causes us to triumph and Christ. Yaman pa'y iti Diyos, iso akan kanayon, amang ted kada tayo, iti baligi, gapo ken Kristo. Saan na ako na nga dadumala ang abaligi? Saan na ako na asumagmamanula ang abaligi? Nuti kan kanayon nga baligi, gapo ken Kristo. Mabalin, nga dati nadagsan nga problema mo tata. Mabalin nga narikot, iti kasasaad mo tata. Mabalin nga ta dagiti mang tagtagibasik ka mang lalayt ka kahit ta nga guyudin ni pababang ni talmed kahit ta nga ibadek ni redis kahit ta nga dadaulin ni tinagan mo kahit ta nga iparsak ka tipolya kahit nga sawen na abagkan ngem at talinaed ka lang iti pamati baligi ket adda iti masakbayang panakaagas ket adda iti masakbayang kinabilog kinawadwad kinarangay ken waya-waya ket adda iti masakbayang
Wa nagpaiso, dagiti higante, ket dadakkel, ngam ti Diyos tayo ket dadakkel. Dayta a virus, ket mabalin anabilag, ngam ti Diyos tayo ket kabibilagan. So agbalin ka kuma, akas kini Joshua, kini Caleb. Agpanunot ka iti nabilag a panunot. Agpanunot ka iti nabaligi a panunot. Saan mo nga kitaan iti problema no kasano iti kadakkel na? No di ka kitaam no kasano kadakkel iti Diyos tayo. Pinagsina na iti baybay, pinagungab na nagiti natay, kinaam na, dagiti ngiwat iti layon. Dagita nga lapad, kat awan iti anyaman na iti Diyos tayo. Saan na ka ngayon kabil iti lubong, takno baybayan na ka. No anya iti rugi iti Diyos iti biyak mo, kat lepasin na. Kat no mamati ka, iti nalpasan nga naramitan ni Apo Isus si Cross. Amin nga banag, kat mabalin, awan iti imposible iti Diyos. So iurnos mo, tapanunot mo, nga agturong iti umisu kin eksakto adalan. Amen? Di libro iti Isaiah, chapter 59 verse 19 kunana. When the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord shall lift up his standard against him. So inton iti kabusor ket umay akas layos. Iti Espiritu ti Diyos ket mangikabil iti balandra. Tapno saan ka nga madalapos ket saan ka amatayos. So saan ka nga makilablaban iti bukod mo. Adda kin ka iti kababilugan nga pwersa iti Diyos nga mangilablaban kin ka. Isu iti makunang nga tumultulong kin ka. Idurduron na dagiti pwersa ti sipngat. Laplapudan na day ta asakit. Laplapudan na day ta ataw adakos iti panggap na kin ka. So agyaman ka iti Diyos. Agtalinaad ka nga agtalag iti Diyos. Agyaman ka iti Diyos ako nang malasat ko daytoy asakit. Malasat ko daytoy a problema. Malasat ko daytoy a lakpan. Malasat ko daytoy a trahedya. Malasat ko daytoy a kinakurapan. Nagpanunot ka nga kasta. Di ta amatan nga makitam iti nisangsangayan nga aramid iti namaswa iti su. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. So ipaspasin mo daag na. Ada kiti sa nga pulo nga spy ket negatibo. Ken dagiti duwa nga spy ket positibo. So kastamat ka dagitoy nga panawen nga 80% iti negatibo ken 20% iti positibo. 80% iti naka-focus no kasano kadagsan iti problema. Agbibiyag da nga takrot managbutang ken managdanag baka no makaptan da iti virus. No kayat no nga magunod iti nagpintas nga masakbayan ngayon sa gana ti Diyos. Masapol nga saan ka nga sumunod iti ayos. Iti Diyos kit kitaan na tikas kini Joshua. Kit kitaan na itikas kini Caleb. Dagiti tattao nga agtalek iti Diyos. Agdependar iti Diyos ken manginanama iti Diyos. Ti Diyos kit kitaan na dagiti tattao nga mamati nga awan iti imposible iti Diyos. Kit kitaan na dagiti tattao nga saan nga madismaya uray no kasano kadakkel iti lapad. Amen? So gwardiam tapanunot mo. Gapu tatinigatibo nga damag ket napaspaspas nga agrakura ngam iti positibo a damag. Sa Joshua kini Caleb ket kunada kaya tayo bagan tayo ita. Ngam dita nga damag ket saan nga nagrakura. Ngam dinangag dagiti tattao nga dagiti higante ket nagdadakkel nga awan na pulos iti kaya da. Dayta damag ket kaslangan nakadakdakkel nga apoy nga nakapaspaspas nga nagramaram iti entero nga kampo. So iti negatibo nga damag ket makakar. Tiaglawlaw tayo ket adu dagiti negatibo nga damag. No kasano kadakos dayta nga problema, no kasano kadakos dayta nga sakit, no kasano kadakos dayta nga ekonomiya. Dagiti agsuksukimat ket ipahid padamag dayti napasamak ken no kasano adakdakos pay iti mapasamak. Saan ko nga bagalawon ida? Ararami din dalaan iti trabaho da. Mayat mo ket dino among no nya ti mapaspasamak iti aglawlaw. Ngem saan mo kumangay palubos nga agtalinaed iti poison kita panunot mo. So saan mo nga ipalubos nga umay ken ka iti makuna nga trahedya na isu iti mangdadaal ken ka. Panunutan nga tinag-imbag nga ima iti Dios ket addakin ka. Ket kunam awan iti didigra a mabalin nga mangdadaal kanya. Adda iti dakulap iti ima iti Dios. Amen. Praise God. Sino kumati mabalin nga mangsagit kin ka? Adda ka iti dakulap iti ima iti Dios.
Ngam mabalin man, nga saan nga may parbang ti sitwasyon mo tata, ngam gaputa da ka iti ima iti Diyos. Awan iti siya sino man nga makadadaal kin ka, kat inkari ti Diyos, nga iti sumarunong aldaw, kat nagpintas, iti pagbanagan, iti masakbayan, iti biyag mo. Iti libro, iti Isaiah, chapter 8, verse 11 to 14, hunana, do not think like everyone else. Di ka agpanunot, akas iti siya sino man dita. Di ka agbutang iti anyaman, malaksid lang iti manakabalin a Diyos. No agbutang ka kinkwana, di ka agbutang iti anyaman, di ka agbutang iti virus, di ka agbutang anyaman iti mapasamak iti ekonomiya, di ka agbutang anyaman iti mapasamak iti masakbayan iti biyag mo. At talinag ka lang amang padayaw iti Diyos, babaan iti panagyaman mo kinkwana, panang bigbig mo kinkwana, ken panang apresyar mo iti amin nga naaramidan na, ket di tamatan na awan iti makalapad, iti nagpintas nga masakbayan ngayon sagana iti Diyos. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. So kuna iti Diyos, do not think like everyone else. Di ka agpanunot iti kas iti siya sino man dita. So di ka agpanunot akas kadagiti 10 nga ispay. Inton iti majority, wano inton iti kaadwan ket negatibo, agbuteng, agdanag, agdwadwa, masapol nga adda kalapta nga kanayon iti offensive nga kunam sa anak nga matnag iti dayta nga palabog, sa anak nga agpanunot iti maabak a panunot, sa anak nga agpanunot iti nakapoy a panunot, no di ket agpanunot iti nabilig a panunot, agpanunot iti nabaligi a panunot. Amok ati Diyos ket adda iti trono, amok ati namarswa iti suaming nga adda kanya ket nabilbilag ngam iti lubong ako muntra kanya. Amen? Praise God. Umananamong kayo kaditi dayta. Praise the Lord. Hallelujah. So gapot umananamong kayo nga iti presensya iti Diyos ket adda ken ka, ibagat ken ka, nakanayon ka nga baligi. Saan na nga po na nga dadumalan. Mabaling nga ti pagrup mo kut saan ka nga nagbaligi tata. Nga maamom, dagita nga panakapaay mo kat pasat amin iti plano iti Diyos. Agdan na amin iti Diyos, gaputain pasat mo iti biyag mo iti Diyos. Amin nga mapaspasamak iti biyag mo, kat pasat iti plano iti Diyos. So haan mo nga pulos nga babalawan iti Diyos. Gaputa ti kayat iti Diyos king ka, kat napintas ti pagbanagan iti masakbayan iti biyag mo. Iti pagayatan iti Diyos king ka, kat nasalunat ka nga kanayon. Iti pagayatan iti Diyos, kat kadkadwana kanto iti unos iti panagbiag mo. Kat buybuyaam to iti kinasayaat ni Apo Diyos. Ibagak kada kayo, nga iti pagayatan iti Diyos kadagiti an anak na, ket napintas ti pagbanagan iti masakbayan iti biyagga ngam amin tayo kakabsat at addalan kada tayo iti waya-waya nga agpilit iti dalan nga kayat tayo nga papanan. So adda kada tayo iti desisyon no kayat tayo nga ipangpangruna dagiti sao ni Apo Dios wenno ipangpangruna tayo dagiti naindagaan nga banag. So adda king katatay iti desisyon ngam ipangpangrunam dagiti sao ti Dios ibagak king ka maaddaan ka iti nabilag nga panunot ket kunam awan ti siya sino man nga makadadaol kanya gapot adda ket dakulap iti ima iti Dios. Inaramid na nga saan nga kaya nga dadaulan dagiti kabusor gapot adakdak kelit adda kanya ngam iti adda iti daytoy nga lubong nga kumontra kanya. Dagita iti panunot nga nabilag. Dagita iti panunot nga saan nga maabak. Ibagak kada kayo nga daytoy nga panagdengdenged iti sao iti Dios. No imulam nga kanayon daytoy nga sao ti Dios dita panunot mo. Bumilag iti panunot mo ket saan na ka nga kaya nga pagayaman iti kabusor. Umay man dagiti trahedya, umay man dagiti diligra, amok ket kunam amok nga iti Dios ket mapagtalkan saan na nga ipalubos nga umay kanyak ti trahedya nga saan ko nga kaya ket agyaman na kini Apo Dios ket sumarunong aldaw na pinpintas ti pagbanagan iti masakbayan ti biag ko nga iti napalabas. Amen. Sada ti baligi no adda ka kini Apo Dios. Saan na nga kunang into no next year ka lang agbaligi no tatta ka lang agbaligi no digat kunana kanayon kang agbaligi gaputa adda iti presensya iti Dios ken ka sa talinag tayo kakapsat italot tayo iti biag tayo kanayon iti Dios agtibentar tayo lang kanayon ken kuana. So no agtalinag ka no adda ken ka iti nabilag a panunot makadalon ka iti nagpintas nga masakbayan ngayon sagana iti Dios. Panunutan na ito, nga ti pagayatan iti Diyos kinka, ket napintas, iti sumarunong, nga mapasamak, iti biyag mo. Sumadanon mo rita, magunod mo rita, dahil pati kayat nga sa uwan iti pamati. So, adda tayo babaan iti pamati. Amen. Iti parabor iti Diyos na gunod tayo, babaan iti pamati. Amin nga kayat tayo, nag-iimbag nga banag, nga gunudan tayo iti biyag tayo, ket magunod tayo, babaan iti pamati. Inalpasan nga inpaay, iti Diyos karate. Inbukbuk na iti parabor tayo, ket kaputan na mati tayo,
Ket kasapulan iti panagtalinaed iti pamati. Isu daytoy nga kasapulan iti nabilog nga panunot nga kankanan. Nalpasan ngayon kari iti Dios kada tayo nga agbaligi tayo. Uri met lang dagiti Israelites. Nalpasan ngayon kari iti Dios kada kwada nga agbaligi da. Ngam ti panunot dalaan gamin ket in matras. In matras da kadagiti arapap da isu nga handa nga nagbaligi. So nga kasapulan nga iti panunot tayo. Ay ang kla tayo kini Apo Dios. Agtalinaed tayo kadagiti sao ni Apo Dios. Tapno ti panunot tayo ket mapabilog nga mapabilog. Ket ditametan nga magunod tayo. Amen. Ngayon tag iti Diyos kada tayo. Amen? Out of 2 million people, tilaan na palubusan nga makastrap iti promised land ket the Joshua ken Caleb. Gapu tadaan da iti nabilog a panunot. Nakastrap da iti destinasyon da gapu ta saan da nga in matras kadagiti arapap da. Sipsiputam da iti nga kanayon. Saan ka nga makadanon iti papanam no umatras ka kadagiti arapap mo. Saan mo nga madanon iti nagpintas nga insagana iti Dios no iti panunot mo ket limitado. So i-expand mo iti panunot mo. Saan ka nga makadanon iti destinasyon mo no iti panunot mo ket nagpapatengga. Saan ka nga agbaligi no iti panunot mo ket maaba. Saan ka nga pumigsa? Ibagat tingka deta bagi malaspag no iti panunot mo ket nakapoy. So saan ka nga pumigsa no ti panunot mo ket nakapon. So timang papigsa iti tiro nga biag mo ket iti panunot mo. So tandaanan nga iti amin nga mapasamak ti biag mo ket nakadepende diti panunot mo. So ti kasayaatan nga aramidam ibalbalakat iti Dios kada tayo. Nga iti kasayaatan nga aramidam ket ipasat mo iti biag mo iti Dios nga addaan relasyon kenkwana a matalak. Ken kumamang ka kenkwana ket ditametten nga amin nga nag-iimbag nga banag ket sumursurod ken ka. Italet mo iti biag mo iti Dios. Ipaset mo iti biag mo kenkwana nga matalat. Ken adaan kay tinabilag a panunot ako nam I can do all things through Christ which is strength me. Mapalinak amin, mapagbaligyak amin gapu ken Kristo. So nga kanayon mo ibaga dahil iti panunot mo. Agyaman ang ako Dios sa mabalinak nga ipatungpal dagiti planet gapu ken Kristo. Kuna na jay, thanks be to God which always causes us to triumph in Christ. I-memorize yun ito nga bersikulo. Ije ko na 2 Corinthians chapter 2 verse 14. Thanks be to God which always causes us to triumph in Christ. Siyaman pa'y iti Diyos. Isu akan kanayon amang ted kada tayo iti baligi gapu ken Kristo. Saan lang nga sumagmamano, no di kat kan kanayon. Si talet tayo, itibiyag tayo, kini Apo Diyos. Amen? So no agtalet ka kinkwana, agdependar ka kinkwana, ken manginanama ka kinkwana, ideklara at ipabor iti Diyos, ket maibukbukbuk kin ka, ket agbalin ka, kas iti ang parsuan ti Diyos kin ka, nga pagbalinam. Ket mamati ko iti deta mo na yung manti, amen? Praise the Lord, mabalin kayo nga matipagtakder kanya, ket iti deta yung gundaway, iklaim mo, ideklara, padayawang iti Diyos, babaen iti panagyaman mo kinkwana. Ako nang Apo Diyos, agyaman na, pati nag-imbag na imam katadakan niya. So dahita, iti makunangan na bilog nga panunod. Babaen iti panang padayaw mo kini Apo Diyos, panang bigbig mo, nga iti amin nga nag-iimbag nga daging kakat nagapu kini Apo Diyos. Sige kapsat, padayawam ni Apo Diyos, babaen iti panagyaman mo kinkwana. Nga ko nang Apo Diyos, bigbigot na amin nga nag-iimbag nga dakan niya kat nagapukin ka. Bayat nagkankan talaga iti nga musicians tayo. Nawaya nga ibkasyo iti panagyaman niyo kini Apo Diyos. Ket kunam Apo Diyos, ited kuking ka ti biag ko, ited kuking ka ti puso, ited kuking ka ti kararwa. Kayat ko ti baro nga lawag, kayat ko ti baro nga direksyon, kayat ko nga isaktit iti kararwa kinka. Sige kapsat, ibkas mo iti panagyaman mo kini Apo Diyos. Thank you Jesus. Hallelujah.